Witajcie w 39. moim odcinku. Chcę wam przedstawić nawóz z firmy Azot Plan Premium, czyli Azo Piękne Rośliny. Dodatek jeszcze Azo Carbo Plus, czyli Azo Węgiel w płynie plus. Tak wygląda mój akwarium przez 3 tygodnie nawożenia. To jest Azo Nature Grunt Plan Premium. Najbardziej kompletny, podstawowy nawóz do akwarium roślinowego. Azot Plan Premium to jest Azo Piękne Rośliny. Azo Piękne Rośliny jest to najbardziej kompletny, wydajny nawóz dla pięknych roślin nawożenia. Jeszcze nigdy tego nie było. Wystarczy tylko jedna butelka. Może być łączony z innym nawozem, czyli Azo Czerwone Rośliny lub Azo Dwutlenku Węgla Plus. Lub możemy być używany oddzielnie. Azo Piękne Rośliny zawiera najbardziej kompletną mieszankę pierwiastków śladowych, mikroelementów, ulepsza formę chlutowo-dwukrotnościowego żelaza, ich naturalnym ograniczeniach substracji, doskonale wzmacnia skuteczność fotosyntezy roślin wodnych. Wystarczy składniki odżywcze. Są łatwe, przyswajane i zawarte. Jedna butelka. Dzięki temu rośliny są zdrowe, wybarwione i piękne. Azo Piękne Rośliny zawiera specjalną formę antyglonową, dzięki czemu używanie nawozów nie powoduje wzrostu glonów. Azo Piękne Rośliny zapobiega wszystkim problemom roślin, jak żółte liście, dziurawe liście, przezroczyste liście itd. Wystarczy tylko jedna butelka, aby zapełnić wszystkim potrzeb roślin wodnych. Teraz masz prosty sposób na stworzenie natury w twoim akwariumie. Azot Piękne Rośliny zawierają w swoich składnikach azot, potas, fosfor, magnez, żelazo, mangan, cynk, bor, miedź, wodę destylowaną itd. Wszystkie składniki są łatwe, przyswajane, stabilne w postaci. Azot Piękne Rośliny jest super wydajny, ekonomiczny, tak kompletny koncentratem. Możemy użyć tylko jeden nawóz. Możemy nawet stosować i łączyć z innymi nawozami. Azot Piękne Rośliny, jedna butelka nawozu zastępuje osobne nawożenie. Nawożenie mikroelementowym, nawożenie żelazowym, nawożenie potasowym, nawożenie fosforowym, nawożenie azotowym. Dozowanie. Dozowanie możemy dozować na dwa sposoby. Pierwszy sposób dozowania przy bardzo dużej ilości roślin możemy stosować 10 ml na 100 litrów wody przy 5-7 dniach. Przy podmianie wody 30-50%. Drugie dozowanie możemy stosować średnia dużość ilości roślin 10 ml na 100 litrów wody co tydzień przy każdej podmianie wody 30%, 50%.
to jest azot Carbo Plus, czyli azot węgiel w płynie plus. Dostarcza przyswajanego węgla bezpośrednio dla roślin, zastępuje źródło CO2. Przekształca żelazo 3+, do łatwego przyswajanego przez roślinne żelazo 2+. Może być używany jednocześnie ze sprzętem CO2 lub zamiast niego. Efektywnie ogranicza wzrost glonów nitkowatych, pędzelkowatych w akwariumie i pomaga w delikatny wzrost roślin. Dozowanie 5 ml na 100 litrów wody do nowych akwariumów bądź po znacznej podmianie wody. 5 ml na 200 litrów wody regularnie każdego dnia przy dużej ilości roślin bądź co drugi dzień przy mniejszych ilości roślin. Ja dozuję co tydzień przy każdej podmianie wody 5 ml na 100 litrów wody. Na drugi dzień każdego dnia dozuję 5 ml na 200 litrów wody każdego dnia. Dzisiaj jest niedziela, 5 listopada, wczoraj podmieniałem wodę, jak zawsze, dzień wcześniej podmieniam wodę, a na drugi dzień dopiero nawożę, to jest mój taki zwyczaj, tak jak tu widać, trochę tych roślin się pozbyłem, no połowę roślin można powiedzieć, że się pozbyłem, drugą połowę zasadziłem. Woda jeszcze mętna, tydzień temu była właśnie przecinka tych roślin i jeszcze przez tydzień czasu wodę jeszcze nie wyfiltrowała i jeszcze dalej jest mętna. Taki tydzień temu był taki Saigon, szkoda mówić. Wyjmowałem z podłoża, dużo roślin właśnie wyjmowałem z podłoża i trochę ich tam rozdzieliłem i kolegom tam rozdałem i jak wyjąłem to przy okazji korzenie wziąłem, poobcinałem, bo długie były i na nowo powsadzałem. I przez tydzień czasu właśnie tak filtruje się. Chciałem chcę sprawdzić ten nawóz nowy, przetestować, sprawdzić jaki wzrost roślin będzie przy tym nawożeniu. Jestem bardzo ciekaw i będę się skupiał jak w innych kolejnych odcinkach Anubias gilleti. Wróćmy do tyłu. Ostatni film nagrywałem o nawozach, 29 odcinek, to była druga część mojego filmu o 5 butelkach nawożenia z firmy Azot, 2 dodatkowo doszły. Przed tym nawożeniu ten Anubias gilleti wyrastały mi 2 liście na miesiąc. Później zacząłem nawozić tymi 5 butelkami nawożenia, no to wyrastały mi 10 liści na miesiąc. No i to nawoziłem przez te 3 miesiące i ładnie się stan rośliny poprawił przy tych 5 butelkach nawożenia. 10 liści to jest, kurde, chyba dostali dawkę końską po prostu i przestałem nawozić. 7 miesięcy już nie nawożę. W ciągu 7 miesięcy, co obserwowałem, po tej dawce końskiej, po tym co nawoziłem, no to liście wyrastały 3 liście na miesiąc czasu, bez nawożenia. Stan Anubiasa gilleti się poprawił po tej dawce chyba końskiej, co nawoziłem w 29 odcinku i chcę teraz sprawdzić przy tym nawożeniu, co teraz będę testował ten nawóz Azot Piękne Rośliny. Chcę przetestować, sprawdzić jaki wzrost roślin będzie ogółem i wzrost Anubiasa gilleti, ile będą wyrastać liści na miesiąc. Też będę go obserwował, bo wszystkich się nie da zaobserwować. Musiałbym na przykład wpisać na jakiejś tam kartce, ile tam liści wyrastają na miesiąc. Nie da, będę tylko obserwował jedną i mogę powiedzieć ostatnia, która najgorzej może rosnąć.
W 29 moim odcinku przedstawiałem wam jeszcze mojego lotosa. Na początku marca wam przedstawiałem, jaki urósł prawie 40 cm, a nawoziłem ten od stycznia do końca miesiąca marca. Pod koniec marca lotos 3 liście wypuściły aż do samej kafli wody, po samej kafli wody wypływały te liście. Osiągnąłem ten cel. Dlaczego osiągnąłem? Bo na to czekałem, żeby w końcu te liście pływały po samej kafli wody. Nie chcę pod kaflą wody z powodu tego, że mam anubiasy i fajny obszar zacieniony się robi, gdy pływają liście po kafli wody i ładnie promień światła rozproszony jest. I w tym momencie anubiasy się bardzo dobrze czują. Bo ja mam oświetlenie 0,8 W na liter, to jest dużo dla anubiasów. W tym momencie trzeba dawać w takich punktach, miejscach, gdzie jest obszar zacieniony i najlepiej tam trzymać w tym momencie te anubiasy. I przez te, jak powiedziałem wcześniej, 7 miesięcy już nie nawoziłem. I pokażę wam tego lotosa w zbliżeniu, jak mi się przez te 7 miesięcy się ładnie rozrosnął i pływają liście po samej kafli wody. Dzisiaj jest niedziela, 12 listopad. Dzisiaj będzie drugie nawożenie. Dzień wcześniej, jak zawsze, podmieniłem wodę. 2 tygodnie robiłem przecinkę roślin i jeszcze delikatna jest mętna woda, ale już jest lepiej, bo tydzień temu było gorzej. Chcę teraz wam przedstawić moje roślinki w zbliżeniu, bo troszeczkę ta woda wyfiltrowało, wyczyściło troszeczkę, to już wam pokażę w zbliżeniu te moje roślinki, jak będą wyglądać. Zrobię testy, 14 testów chcę przetestować i wam pokażę pod koniec mojego filmu. I azot piękny rośliny, w tym są składniki żelazowym, potasowym, fosforowym i azotowym. Chcę sprawdzić, jakie testy wyjdą właśnie przy tych składnikach, przy tych nawożeniach, przy tej butelce. Ta buteleczka azot piękne rośliny to jest dla roślin zielonych i wam zaraz przedstawię bliziutko moje te roślinki. Tu mamy anubiasa bakteria Gilleti. Tydzień temu pierwsze było nawożenie, już 2 liście wyrastają, tak jak tu widać, 2 liście młode wyrastają. Tu wątróbkę turdzielną japońską, jeszcze taka zmarnowana, po 2 tygodniach jeszcze nie doszła do siebie. A tu jest ten lotos, co wam mówiłem. Tu już kolejny kwiat rośnie na dole. To jak widać tu poniżej, takie jest taki czerwony, taki ten kwiatek, nie? No i wam pokażę u góry go w zbliżeniu. A nad kaflą wody drugi jest kwiatostan. Jest kwiatostan na drugi. Dzisiaj pod wieczór może się rozwinie, ładny kwiatek pokażę, albo jutro, bo to już widać, że już na pewno dzisiaj albo jutro. A tu jest następny kwiatostan, który po 3-4 dniach obumiera i właśnie go trzeba przyciąć, bo już on się nie będzie rozwijał i te kwiaty mi wyrastają co tydzień, co nie więcej, co 1,5 tygodnia, co tydzień nowy kwiat wyrasta. Tu mam nowy, ładnie się rozwinie, po 3-4 dniach obumiera, a kolejny kwiat, co tu już rośnie, tu widać. No to tamten będzie obumiera, no to on wypłynie do góry i następny będzie się kwitnął. I tak właśnie taka cykl jest tego rośnięcia. Tu na przykład mamy anubiasy, też sporo tych liści powycinałem, bo już za dużo tego było. Musiałem powycinać, żeby mi jakoś tak wyglądało. Zobaczymy po tych nawożeniach, jak to będzie wyrastało. Tu mamy na przykład Bucehalandria Paris.
Ładnie mi też rośnie, zobaczymy przy nawożeniu jak to będzie. A tu tak wygląda. A tu bolbitus mamy, ładny krzaczek, to już nie pokazywałem, on był tak bardziej scowany ten krzaczek, ale ładnie mi rozrasta ten bolbitus. A tu jest anubias włóczonolistny, ładny młody liścik wyrasta i widać i nad kaflą wody ona wyrośnie. Pod wodą za bardzo te anubiasy nie lubią żyć, rzadko kiedy lubią być pod wodą, wolą nad kaflą wody wypuszczać te liście. Dzisiaj jest niedziela, 31 grudzień, Sylwester mamy. Życzę Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. Rano nawoziłem, a wieczorem zacząłem testować. W godzinach od 19 do 21 testowałem, prawie 2 godziny na spokojnie testowałem. 14 testów testowałem. Chcę Wam przedstawić. Tu na przykład mamy tak, KH. Tu po swojemu skrótami opisałem 9TW, to znaczy twardość węglowa, GH też skrótami opisane 15TC, to znaczy twardość całkowita. 15 twardości całkowite jest. Na przykład tu mamy pH, wyszło mi 6,8 i sprawdzamy w tabelce KH i pH 9 twardości węglowej. Sprawdzamy tutaj. Dla przypomnienia, jak ktoś tam nie wie, to chcę Wam pokazać. 6,8 pH, tak jak powiedziałem, i KH 9. Tu dziewiątki nie mamy, jest tak KH 8 i KH 10. No to pośrodkujemy. Tu pośrodkujemy, dajmy. I tu jest pH 8. Tu tak, zjeżdżamy. Między tu jest tak 38 i 48. To trzeba by dać jakoś tak podzielić na pół, no to wyjdzie 43 mg dwutlenku węgla wyjdzie. Tu już mamy opisane. Tu jest opisane już. Tu na przykład mamy 13 test CO2, tak samo 1 kropelka, to liczymy jako 1/100 albo 1 stopień, zależy jak ktoś chce. Na przykład, no to i przy 1/100 czy lub tam stopniu, no to wychodzi 2 mg na liter dwutlenku węgla. Wyszło mi 36, no to wychodzi mi 72 mg dwutlenku węgla przy CO2. Tu mamy na przykład kolejne testy. Tu już jest na przykład te dwa są do akwarium morskich. Tu na przykład pH od 3 do 10 to jest do jakichś tam oczka wodnego, czy jakichś tam stawów można sprawdzić pH, a tu pH 7,4 do 9 do akwarium w Malawi, jak ktoś ma, może sprawdzić sobie pH. A tu z drugiej strony na przykład mamy kolejny test, będzie dopiero z drugiej strony za 5 dni lub 6 dni, zależy kiedy tam będę miał czas zrobić, no to wyjdzie, na przykład będę robił test w styczniu, 5 stycznia, to wychodzi piątek lub w sobotę 6 stycznia, to już tam Wam opiszę. Dzisiaj mamy 7 styczeń, już tydzień po Sylwestrze mamy, 2 miesiące już na worze. W piątek zrobiłem testy, drugi test, to już Wam na koniec mojego filmu Wam przedstawię, zobaczycie sobie pierwszy dzień od nawożenia będzie opisany i 5 dni po nawożeniu będzie opisane. Chcę jeszcze dołożyć w trzecim miesiącu nawożenia żelazo z firmy Azo mikroelementowy. Dlaczego tak? Bo chcę żelazo podnieść troszeczkę do góry. Tam możemy dawkować codziennie 2 mg na 100 litrów wody.
będę sobie dozował, sprawdzimy, ile te żelazo troszeczkę podniosę do góry, jak zrobię test. Anubias Giletti, mam 2 Anubiasy Giletti. Jeden Anubias Giletti, co tu widać, w dużym moim akwariumie, już go mam prawie 5 lat. W drugim akwariumie małym w baniaczku, kupiłem go rok temu i jest różnica. Dlaczego jest różnica? Nawożę tym samym nawozem, jak i w małym baniaczku i w tym dużym baniaczku. Tu liście wyrastają mi, w pierwszym miesiącu rosło mi na przykład 5 liści na miesiąc, w drugim miesiącu nawożenia już urosły nieco 6 liści na miesiąc. I co 2 tygodnie te liści wyrastają, co 2 tygodnie. Tu na przykład w małym baniaczku, co mam roczny, ten Anubias Giletti wyrastał bez nawożenia co 1,5 miesiąca, co 2 miesiąca jeden liść wyrastał bez nawożenia. Gdy zacząłem nawozić, to liście wyrastały 2 liście co miesiąc i różnica jest. Zauważyłem ten sam nawóz, albo każdy baniaczek inaczej, inaczej będzie rosnął, lub zauważyłem, czym starszy Anubias, 5-letni, wzrost liści ma więcej, jak przy tym rocznym. Dlaczego tak? Ja na przykład tego Anubiasa Giletti, jak miałem tak samo niecały rok, czy rok czasu, tak samo wzrost liści wyrastał bez nawożenia co 2 miesiące, a gdy zacząłem pierwszy raz nawozić, to zaczął wyrastać raz w miesiącu, co 2, tak jak i w tym. Czym starszy liść Anubias jest, ma starsze klęcza, no to będzie ładnie rozwijać, więcej, częściej liście wyrastać. Czym młodszy, no to mniej, zauważyłem. Ten sam nawóz i troszeczkę inaczej, albo w każdym baniaczku inaczej rośnie. Może być tak. Może być, że ja wezmę na drugi raz, jak będę testował, wezmę ten Anubias Giletti z małego baniaczka, wsadzę do tego dużego i sprawdzimy, czy taka sama prędkość osiągniemy. Jak nie, no to już wiem, o co chodzi. Na przykład czym starszy Anubias, tak jak powiedziałem, będzie więcej liści wyrastał, u młodego Anubiasa mniej będzie wyrastać. Tak jak wam mówiłem na początku mojego filmu, co Anubiasa Giletti, co mam w dużym akwariumie, 5 lat go, bez nawożenia wyrastały liście, 3 liście lub 2 liście co miesiąc, zależy jaki miesiąc, to różnie to wpływało. Tu na przykład w drugim baniaczku, co tak jak mówiłem, Anubiasa Giletti, mam go rok czasu, bez nawożenia wyrastały liście co 1,5 miesiąca. Jeden liść. Zauważyłem, każdy baniaczku inaczej może zachowanie ma, lub czym starszy Anubias, lepiej się rozwija, a młodszy troszeczkę wolniej. Azotplan Premium, czyli azot piękne rośliny. Mamy w jednej butelce prawie wszystkie składniki. O wiele taniej wychodzi koszt utrzymania nawożenia w akwariumie. Nie trzeba osobno dozować jak w innych nawozach. Każdy składnik jest inny. Na przykład przez 2 miesiące nawoziłem. Ładnie, rewelacyjnie te rośliny rosną, soczysta zieleń jest. Najgorsza wypadła z tych moich roślin Struguner repens, najgorsza wypadła, licho praktycznie nie chce rosnąć. I później kolejna roślina Cryptorrhina parif, też coś tak słabo rośnie, a pozostałe elegancko bez zmian. Tu mam problem na przykład z moją córką, bo zawsze bierze czyścik magnetyczny i czasami jej wypada na dół, ale przeważnie wypada na moją roślinkę wódróbkę trójdzieloną japońską, co ona mi się ładnie rozrośnie, zawsze później zgnieciona. Te liście są poniszczone z powodu tego, że druga połówka czyścika magnetycznego, ona leży na tej roślince. Moja córka robi szkody po prostu. Kolejna na przykład roślinka, która mi się też spodobała,
jest ładnie rośnie, tu bliżej po prawej stronie, bliżej Anubiasa buczonolistnego, grzbietniczek tajwański, te okrągłe, jasne liście, ładne, soczyste ma. Troszeczkę ona wcześniej mi się troszeczkę więcej się rozrosła, ale troszeczkę popcinałem, bo za dużo tego było. I następne Anubias buczonolistny, tak jak mówiłem, gdy nawożę i nie nawożę, liść wyrastał mi co miesiąc. W pierwszym nawożeniu wyrosnął mi jeden liścik, w drugim miesiącu nawożeniu wyrosły 2 liście. Zaskoczyło mnie to z powodu tego, że drugi liść nieco inny jest kształt. Zawsze kształt liścia jest strzałkowatego Anubiasa buczonolistnego, a w tym momencie jest drugi liść nieco inny. Wam pokażę zaraz w zbliżeniu, jak wygląda. Kształt liścia jest troszeczkę wydłużony i wąski, kształt liścia jakby lancetowatego wygląda. Zobaczycie to. Mam lotosa 3 lata, w końcu osiągnąłem ten cel, że liście od lotosa pływają po kafli wody, nie pod kaflą wody, nie chciałem nad kaflą wody, żeby pływały z powodu tego, że obszar zacieniony się robi pod lotosem i sprzyja moim anubiasom. Nieco już mniej glonów jest na tych anubiasach, wcześniej było więcej, musiałem chować te anubiasy tam, gdzie jest zacieniony obszar. Przy silnym oświetleniu zarastały mi warstwą glonów, tak jak Anubias gilleti. W innych odcinkach o nawożeniach, jak zauważyliście, Anubias gilleti przeważnie był zagloniony, a w tym momencie akurat nie jest. Pokażę wam w zbliżeniu. Podoba mi się, że pod lotosem jest obszar zacieniony i oświetlenie jest rozproszone. Anubias gilleti ładnie się rozrasta, 3 liście w tym momencie wyrastają. Tak jak widać, tu jest pierwszy liść, tu jest drugi, młody, wyrasta i tam z tyłu kolejny trzeci. I soczysta zieleń jest, nie jest zagloniona, jak w przypadku w innych moich odcinkach, co nawoziłem, była przeważnie po prostu za dużo glonów na tych liściach było, za dużo promień światła wchodził do tego Anubiasa gilleti. 0,8 W na liter to jest za mocne oświetlenie i dlatego było zaglonione, a w tym momencie nie jest dzięki mojemu lotosowi. Lotos to jest, tu mam, pływają liście po samej kafli wody. Właśnie chciałem, żeby te liście pływały po samej kafli wody, bo anubiasy bardzo rewelacyjnie się czują pod nimi, bo jest rozproszone oświetlenie. I długość tego lotosa mają od 16 do 20 cm długość tego liścia i szerokości, a pod wodą nieco byłyby na pewno mniejsze. I tu kolejny kwiatostan jest, od lotosa rośnie i tu następny. Ten kwiatostan już mam go, jest w ciągu 4 dzień dzisiaj jest i w ciągu tam 3-4 dniach, zależy, różnie to bywa, obumiera. I kolejny nam się rozwinie dopiero jak ten obumiera, dzisiaj wieczorem już nam się nie rozwinie. Kolejny nam się rozwinie dopiero po 2 dniach, 4 dniach, mniej więcej taki system jest i ładnie się rozkwitnie, tak jak i ten, będzie ładnie u góry stał. No, jak będzie obumierał, to już widać, że jak już się, jak już się kładzie, no to już na wieczór nam się nie rozwinie. Na przykład tu mamy wątróbkę trójdzieloną japońską, którą mówiłem, że troszeczkę marnuje się z powodu tego, że moja córka bierze czyścik magnetyczny i czyści szyby. Przychodzę z wieczorem, patrzę, znowu leży na tej wątróbce trójdzielonej japońskiej. Nie może dojść do siebie, bo ona zawsze jest poszkodowana przez ten czyścik magnetyczny. Nie wiem, będę musiał sobie zmienić na jakiś inny, bo tyle razy sobie proszę, żeby nie dotykała, a jak już dotykać, żeby powoli sobie czyściła. O, zawsze przychodzę z pracy i leży, no stop leży. W jakimś filmie wam go przedstawię, ten czyścik, jak sobie jakiś nowy kupię.
Tu tak ładnie się rozwijają te liście. Tu na przykład następny rośnie od lotosa kwiatostan i tak jak widać pęk tu rośnie aż idzie do góry. Tu mamy Bucephalandria motyliana, ładnie wyrasta. Tu Bucephalandria Paris. Zobaczcie sobie, jakie duże liście właśnie wyrosły. Takich już od dawna nie miałem. Troszeczkę większe były, jak kupowałem. Ładnie już się robią szerokie liście. Tu na przykład ta roślinka Ripens, co powiedziałem, że najgorzej rośnie i kiepsko rośnie. Nie za bardzo rośnie. A tu Cryptorhinea parif też troszeczkę nie za bardzo, ale nie jest taka zmarnowana to, co jest obok, nie? Ale może być, nie jest jeszcze najgorsze. Tu na przykład następna Tajwan, ładnie wyrosnęła roślinka Tajwan. Grzebieniczyk Tajwan, ładnie, duża, piękna się zrobiła, nie ma z nią problemu. Tu mam Anubiaska niskiego, 8 lat już mam tego Anubiasa. Osiągnęło długość liścia do 4 cm po 8 latach. Przeważnie nieco były mniejsze te liście. Tu mamy na przykład, chciałem wam pokazać, co przedstawiłem wam, Anubiasa włóczonolistnego. Zobaczcie sobie, jaki liść ma. Nieco troszeczkę inny. W drugim miesiącu 2 liście wyrosły. Jeden taki trochę inny, taki jakby lancetowaty, wydłużony liść, lancetowaty, taki troszeczkę kształt innego liścia. Przeważnie liście wyrastały mi co miesiąc taki wyrastały. Kształt szczałkowatego. Widać różnica? Jest, zaraz wam pokażę. Miesiąc temu właśnie liść wyrosnął mi taki szczałkowaty. Właśnie takie liście będą. I właśnie tak się zdziwiłem, że troszeczkę te liście są trochę inne. 2 urosły. Jeden inny, drugi normalny, to co zawsze wyrastał co miesiąc. Do 450-litrowego wlewam 2 takie pełne nakrętki. Jedna nakrętka to jest 20 ml. Jedna nakrętka jest. ...40 ml mamy, a wewnątrz jest, w środku jest 5 ml. I jeszcze ten środek wleję 5 ml. Na 450-litrowego daje 45 ml tego nawozu. Azot Carbo Plus daje przy podmianie wody daje na przykład 5 ml na 100 litrów wody. Wczoraj podmieniałem, a dzisiaj nieco mniej, daje 5 ml na 200 litrów. To mniej więcej dam 15 ml tego dam na 450-litrowego. Już wiem mniej więcej, ile wygląda te 15 w tym. Całą nakrętkę nie wlewałem. I tak każdego dnia daję Azot Carbo Plus 15. Przy podmianie wody daję na przykład już nieco więcej, całą nakrętkę. Zapraszam Was do mojego 40 odcinka. Chcę Wam przedstawić pokarm z firmy Tropika, Microvit, Spirulina i Microvit Basik dla małych rybek.